E problema mas grandi no ku mundu so tin, pero spesialmente Hulanda tin pa loke ta droga kímiko. Mi ke bel usa algun palabra oki ku eigenlijk mi no ta gusta usa, pasobra tur e kosnan aki makamba ta yama nan achterhaald. Ke men asuntu di soft ku hard drugs. Soft drugs, sigur marihuana, a wòrdu pruebá sientífikamente ku ne no ta droga mas. Resientemente e aña ki la pasa foi lista di droga pa lista di remedi. Ke mene ora mi no por papia over dje komo tal. Pero pa nos komprondé otro, pa nos por sigui traha i papia riba loke ku outoridatnan, pasobra esei ta algo hopi serio, loke outoridatnan tin den nan mente, loke nan ta kere. Por ta fo'i nan sapatu tambe di outoridat. Nan ta mira e otro un huki. Nan ta riba e huki di represaya. Nan ta riba e huki di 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 ora ya kaba kos a sali fo'i man pa arestá, pa sera, hiba dilanti mesa bèrdè. Pero promé ke esei tin un trayekto i despues tambe. Bon, pa bin riba la mi yam'é droga hard ku soft. Soft drugs na Hulanda pa mil aña kaba tin un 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 maneho di toleransia. Den akuerdo di gobernashon aktual, un gobierno nobo kaba sinta òf altansa kaba Yega no akuerdo, nan tin ku sinta ainda, pero masha tiki kos lo por stroba nan di sinta. Den dje nan ta dediká atrobe un kapítulo ku ta bisa ku nan lo skohe un siudat grandi atrobe, un grote stad tin pará, pa nan sigui ku e prueba di coffee shop. Bon, pa loke ta harddrugs, nan ta bisa, sigur despues di e asesinato riba Peter R. de Vries, nan ta bisa ku einan nan a buta basta sèn atrobe, mi tin ku studia poko mas, nan a buta basta sèn pa bai Bai aktua mas duru. Pasobra si bo a sigui henter e desaroyo un bia mas di crystal meth, kokaina i ecstasy, ta para na e tresnan ei so. Tin LSD, tin heroina, tin hopi. Nos por sigui papia akinan masha hopi mes. Mi papia esun nobonan fabriká na Hulanda, mi ta ripití akinan. No importá fo'i Colombia, importá fo'i pais asiátikonan òf kalke otro parti di mundu, nò, esunnan lokal. Nan ta bai ta bisa ku e produkshon di ecstasy ku crystal meth na Hulanda i e tardamentu di legalisá pa kaba stòp di gedoog droga soft, entre otro marihuana, hashish, anto e nan ta bisa e ora ku esei ta buta e ora ku e e e kriminalnan, esunnan baho mundu, esunnan ku ta traha den ilegalidat, nan nan ganashinan ta keda subi i nan ta bira dia pa dia mas kruel.